Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетникови реиԥылара. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ԥҵоижьҭеи 17 шықәса ҵит. Арҭ амшқәа рзы ԥхынгәымзазтәи ажәыларақәа ирылахәыз Аԥсны аруаа аветеранцәа аибашьра ахьцоз аҭыԥқәа ирҭаауеит. Аԥсны даҭааит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетников. Гагра ақалақь аҿы иԥылеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Оскан, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба. Максим Решетников Аԥсны иҟазаара иалагӡаны дырҭаауеит аинвестициатә программала еиҭашьақәдыргыло обиектқәа жәпакы. Урҭ рыргылара, мамзаргьы реиҭашьақәыргылара иаҿуп шамахамзар Аԥсны араионқәа зегь рҟны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла аекономика аҿиара аминистр Максим Решетникови еиԥылеит, Аԥсны асоциал-економика аҿиара аинвестициатә программа анагӡашьа иалацәажәеит. Иара убас Максим Решетникови аԥыза-министр Александр Анқәаби ирылацәажәеит аекономика азҵаарақәа. Уи ашьҭахь Максим Решетникови аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит. Крайне важно, чтобы здесь было стабильное энергоснабжение, а мы знаем, что здесь проблемы есть. Вот. Очень важно, чтобы были нормальные очистные сооружения. Это состояние моря в первую очередь. Очень важно, чтобы вот мы сегодня посмотрели уже объекты, связанные с ТБО, нормально работали, ну, с коммунальными отходами, потому что это так или иначе всё равно тоже попадает и в море, и экология, и так далее. Поэтому вот этот комплекс мероприятий, которые, ещё раз подчеркну, реализует и строит республика при поддержке федерального бюджета, но здесь очень важно, чтобы процессы организованы должным образом, достаточно экономные решения коллеги выбирают. Мы, конечно, обсуждали реализацию тех изменений, которые в том числе идут в республике. И здесь первое, что нужно отметить, конечно, это действительно растёт экономика. Это видно и по статистическим показателям, по росту валового внутреннего продукта, но ещё более наглядно это видно по росту собственных доходов бюджета. Вот республика наращивает, и на сегодняшний момент 58%, скажем так, доходов обеспечиваются уже республикой, и только 42 это субсидии из перечислений из федерального бюджета, из бюджета Российской Федерации. Это очень важно, что пропорция кардинальным образом изменилась за последние годы, и действительно республика вот так наращивает финансирование, с одной стороны, и повышает свою экономическую самостоятельность, а с другой стороны, что здесь действительно идут зачастую такие непростые реформы. Вот мы затронули электроэнергетику, сегодня много обсуждали. Действительно, республика выполняет те обязательства, которые на себя взяты, идёт постепенное выравнивание тарифа, соответственно, не только из федерального бюджета выделяются деньги, да, на поддержание, так сказать, в нужном состоянии крупнейших объектов, но очень важно, что республика сама как бы формирует этот нормальный финансовый поток, чтобы были местные кадры, чтобы нормально обслуживалось оборудование. Дальше есть крупные объекты электроэнергетики, которые нужны для, ну, того же аэропорта, например, которые потребуют дополнительных инвестиций. Тоже обсуждали, на каких условиях, как, насколько это приемлемо для республики, чтобы туда зашли инвесторы. А сейчас существует такое большое окно возможностей, потому что российский турист, российская экономика переориентируется, и Абхазия может воспользоваться этими возможностями действительно для того, чтобы совершить такой экономический прорыв. И надо сказать, что последние годы, в общем, это и происходит. Поэтому вот эти вопросы обсуждали опять, ну, я уже сказал, крупные инвестиционные проекты, это и крупные гостиницы, которые здесь строятся, и как раз вот аэропорт, наша там суперзадача, которую Аслан Георгиевич с российским руководством перед нами поставили, чтобы в ближайшее время провести открытый прозрачный конкурс на привлечение инвестора. Мы сегодня обсуждали, что важно, чтобы сразу был чёткий, понятный, открытый проект соглашения с обязательствами, которые инвестор на себя берёт, чтобы это было не просто обещание построить, да, чтобы были конкретные финансовые санкции, если вовремя более-менее будет построена. Да, вот мы сейчас ведём эту работу. Отдельно мы обсуждали тему поддержки местных производителей, что нужно запустить как можно быстрее эту программу. Важно помочь местным предпринимателям, потому что местный бизнес, в первую очередь надо поддерживать местный бизнес, мы тоже понимаем. Важно, конечно, когда приходят крупные российские инвесторы, сети и так далее, но экономика не может никогда развиваться, только ориентируясь на пришлых инвесторов. Минэкономразвития России является уполномоченным органом по реализации тех программ, которые реализуются в Абхазии благодаря поддержке Российской Федерации. И лично хочу поблагодарить вас, Максим Геннадьевич. Вы федеральный министр, который второй раз посещает Республику Абхазия. Мы не одно соглашение с вами подписали. Это говорит о том, сколько внимания и труда вкладывается в развитие наших отношений. Коротко хочу сказать. Это делается по поручению президентов наших стран. А правительство Российской Федерации, вопросы развития Абхазии — это вопрос, который постоянно находится и в повестке, и на контроле. У нас выстраивается системный подход к решению тех задач, которые перед нами стоят. Мы недавно утвердили программу социально-экономического развития. В рамках неё подписали межправительственное соглашение, которое определяет обязательства и ответственность сторон при реализации этих мероприятий. У нас разбита программа на два направления. Это социальная составляющая и инвестиционная составляющая. И мы планомерно идём, реализуя эти мероприятия, как раз то, что сейчас озвучивал Максим Геннадьевич. Это вопросы энергетики, вопросы водоснабжения, водоотведения, это вопросы развития крупных инвестиционных проектов, развития отдельных отраслей экономики и связанные с этим меры господдержки. Они выражаются в разной форме, в форме субсидий, в форме оказания законодательного сопровождения, особого инвестиционного режима и ряда других направлений, которые должны способствовать тому, чтобы экономика Абхазии вышла на другой уровень развития, а мы можем быть самодостаточными и можем успешно развиваться в ближайшей перспективе. Поэтому, я думаю, у нас всё получится. Спасибо. 30 шықәса раԥхьа Гәымсҭатәи афронт ала Аԥсны ахақәиҭразы аԥсуа аибашьцәа анжәылоз, урҭ ацхыраара рырҭарц Гәдоуҭантәи аҳбҩык ахәы аҳаракыраҿы вертолиотла адесант дыртәеит. Аха аибашьцәа авертолиот аҭыҵха рымҭакәа ақырҭқәа реихсра иалагеит. Уи аҽны иҭахеит адесант иалаз 46-ҩык рахьтә 37-ҩык, иҟоуп хабарда ибжьаӡыз. Рыԥсы ҭаны ихынҳәит 17-ҩык аибашьцәа. Адесант иалаз, иеиқәхаз аибашьцәеи иҭахаз рҭаацәеи ашьыжь ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Анаҩс дара аҳбҩыкҟа ихалеит. 30 шықәса раԥхьа, ԥхынгәымза 4 рзы ииультәи ажәылараан агәыԥ Горец имҩаԥнагон аҭакԥхықәра зцыз адҵа. Дара ирыдан аҳбҩык ашьха аӷацәа рҟынтәи аҭарцәра. Акаҵәара аҳбҩык егьырҭ ашьхақәа реиԥш астратегиатә ҟазшьа аман, ихадаран иара аанкылара, аха уи ус имариамызт. Ақырҭуа еибашьцәа урҭ аҭыԥқәа ирыкәшан итәан. Зныктәи ажәылара ала ашьха рнапахьы ирзаамгеит. Аӷа иаанкыларазы уаҟа еибашьуаз рыцхыраара азы ауп агәыԥ Горец аибашьцәа уахь изырышьҭыз. Аха аҳбҩыкҟа иԥрыз авертолиот Ми-8 атәаха амҭакәа аснариад ақәшәоит, иаразнакгьы амца акуеит. Борис Багаҭелиа ари авертолиот иҭатәақәаз аибашьцәа дыруаӡәкуп, ицәыуадаҩуп ахҭыс игәаларшәара. Аурысқәагьы ҩба крокодилқәа сопровождали, избон ус ҳахьнеиуаз, ҳаргәылакылан, ҳнаргеит уанӡа, аха даргьы наҳхыԥрааит ҳара, иаразнак иаҳзыԥшны итәан, аӷа дакәшан дтәан, иашала, Гәҭаҵәҟьа аӷа дахьааз агәҭаҵәҟьа ҳнеин ҳтәеит. Ну, уаҳа ҳҟәыбаск ҳҭарҵеит, иаразнак ари ҳгәаԥҽанызҭгьы, ма ашәқәа аартны уикуан, уԥон, ҽак ҟауҵон, аха уа урҭқәа ахьӡара цәгьахеит, ашьҭахьтәи ашәгьы абри Герзмава алиотчик иаасыртәоит ҳәа днеит, аха ахы иқәшәеит, иаргьы ишьапы дыӷәӷәаны дырхәит. Борис иҳәоит уи ахҭыс ԥхыӡк ишизаҩызоу. Авертолиот абзарбзан анақәшәа, аҩныҵҟа зегьы амца акит. Ашә аартра ҳцәыуадаҩхеит, аибашьцәа ахәрақәа роуит, аҳауа ҳзымхо аҟынӡа алҩа ҭачит. Зегьы лахьынҵазар акәхап, сара усҟан сеиқәхеит, иҳәоит иара. Контузила, нас, акы исгәалашәом, сарцәеит. Абри даара ирацәаны ацәа акуашәа абас сагеит. Салҵын сыԥсы ҭан. Нас сеихеит, аха ацара цәгьахеит, избан акәзар, уа иҭаз рацәан, иԥсыз рацәахеит, иара иаразнак иӷәӷәаӡаны ирыблит, иара ҳазҭатәаз уи брон амаӡамызт, пассажирски, но акгьы зегь алҟьон, аха. Ашә аҟынӡа снеира хәыҷык сыгын, еиҭа ҽазнык сдәықәлеит, саналҵ, снеит, ашә аҟны хәыҷык нхеит. Убри просто даҽа секундк уа сҭахон саргьы, уаҳа исызхаӡомызт, амни аҳауа смоузҭгьы. Сашьагьы дыԥахьан, ицахьан, аԥхьаҟа уахь аиҿалара ҟалеит, аибашьра цон, уахь дара арҭ еиҿалеит. Иара акомандир Сергеи дҳаман, уигьы нас хәыҷык зхьахәо иҟаз, ихәымыз, нас забџьар иахьӡаз аҭыгара, нас дара ачеченеццәа иҳашьҭа ишҭымҵуаз рбон, аха урҭгьы ацхыраара ҟарҵеит, саркьақәак кылыжәжәан ихысуан. Уи зегьы ани аԥхьаҟа ицаз ирбон, сара избаӡомызт, сара аҩныҵҟа сҭахеит. Нас избалак сҳәазаны хәыҷык, даҽазнык сыԥсы нҭала, аҳауа аҟны сааит, аҳауа соуит. Нас сыԥар сҭахеит, уахь сахьа, шьҭа уабацо, нас ара сазбылуазма, аха сабџьаргьы сахеит, исгәалашәоит, аха исызҭымгаӡеит, изхаԥаз, изҿаԥаз сыздырам. Аха исымаз абронежилети сымаҭәақәеи зегьы шысшәыз сҭыҵит. Сҭыҵраан снеин, сҽахсырбгеит, аха сшьапқәа акы иакит, адгьыл аҟынӡа сзымнеит, снапқәа сзықәмырсит, снапы ықәсырсыр, нас сшьапы ҿызгоит, аха ус сашьа узбон, иҳәеит, сыԥшуан, нас аиашьа диашьами, смҩыцыԥшуан, уаама, уҭыҵуама, уҭыҵуама, иҳәеит, нас сымҽы уҽааизбеит, иҳәеит, аха. Аҳбҩык ашьха ахақәиҭтәра ашьҭахь ауп Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аӷа инапаҵаҟа аҟынтәи аҭарцәра аналыршахаз. Усҟан уи акаҵәараҿы иҟаз аиҿагылараҿы аибашьцәа шхәызгьы аӷа рхы имҭакәа еибашьуан. Урҭ рыбжьара иҟан 17 шықәса зхыҵуазгьы, дара гәымшәарыла рхы аадырԥшуан, шьаҿакгьы шьҭахьҟа ахьаҵра ргәы иҭамызт. Ирацәоуп зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, рҳәон агәаларшәаратә еиԥылара иалахәыз. Ему 17 лет было. Малыш, кличку мы дали ему. Кварчия Тимур. Он как проявил себя прекрасно, с пулемётом бегал, помогал нам прекрасно. Все ребята, кто-то нам, один человек сказал, что мы разбежались. Да если б разбежались, ни один не вышел бы. А эта группа полностью пошла на прорыв. И прорвались, нормально сделали. Чачхал Валера, он место знал. Он их провёл и спустили. И Боря Богателя, он здоровый борец. Он через речку раненых переносил. Убри нас ииашоуп иара акраҵанакуан даараӡа. Убри аҽны дара ԥырраны ианыҟаз шьыжьымҭан, дара рыштаб ахьтәаз ҳаннеи, имазеины итәан дара зегьы. Шәабацогьы уаҳа нас анык ҽыҵаауа ԥшьныҵа абас бацәеит, аха нас уажәы иҩызцәа дышрылатәоу уабацо ҳәа егь сымҳәеит. Акы заҵәык силабжьан. Аибашьра еибашьроуп, аӡә дҭамхар ҟалаӡом, аӡә иԥсы ҭаны даанхоит, уи дзынхеи, са стәы дызҭахеи ҳәа аҳәара дарбан анызаалакгьы аӡәгьы азин имаӡам. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы адесант иалаз аибашьцәа зыԥсы еиқәхазгьы, иҭахазгьы рҭаацәа ашәҭқәа шьҭарҵеит. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаладыршәарц азы аҭыԥ аҿы игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵарц азы ахәы ҳарак ахь ихалеит аибашьра аветеранцәа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, аруаа, Аҟәа ақалақь ахадара, иҭахаз рҭынхацәа. Араҟа имҩаԥган агәаларшәаратә митинг. Уаҟа иқәгылоз иазгәарҭон усҟантәи аамҭазы аибашьцәа ирхыргаз ауадаҩрақәа ртәы. Уи зыблала избаз аҳәарагьы рцәыуадаҩын. Иҟарҵаз хашҭра ақәымзааит. Ҳаԥсадгьыл хьчаны иҳазҭаз рызегь уахь иҟоу иагымзааит. Иаҳмырӡааит ахақәиҭра иаҳзааргаз. Абра хаҭала Нери ҳәа лаҳҳәон, Пацациа ҳәа. Схәыҷы аахижьҭеи дыздыруан, избанзар сҩыза гәакьа Алмасхан Амҷба иан лакәын. Алмасхан аиаша ҳацеибашьуан, иара дҭахеит. Сыҷкәын дҭахазар, Аԥсны саргьы сыҷкәын иҭыԥан са сцоит ҳәа, абас ахацәа аӷьеҩҳәа дрыдгыланы, абра дааны, сыҷкәын ишьа зуеит ҳәа дахьааиз ижәдыруа ауп. Аҭыҵхагь лмоуӡеит, лыԥсы шҭаз дҭаблит. Здесь, в этом мемориальном плите, если рассказать о том, что около 250 кубов бетона было залито в форму звезды Героя Абхазии, она не завершена. В ближайшем будущем времени мы хотим её завершить. Форма чуть-чуть изменится, где будет с надписью фамилии, имена, где будет отображена и фотокарточки. И хотел бы поблагодарить находящихся здесь, вот, те, кто оказал нам большую, огромную помощь, это Министерство обороны, Владимира Владимировича, Ивановича Ануа и глава администрации. оказывал большую помощь. Афырхацәа еснагь иҟан, иҟоуп, иҟазаауеит. Дара ргәымшәара, рыгәаӷьра иабзоураны, иахьа зхы иақәиҭу, ихьыԥшым аҳәынҭқарраҿы ҳанхартә алшара ҳарҭеит. Ҳара иаҳуалуп шьала икәабаны иаагоу аҭынчра ԥхьаҟа аихаҳара, рҳәон агәаларшәаратә митинг аҿы иқәгылан ицәажәоз. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы, 30 шықәса раԥхьа ажәылара ахьцоз аҭыԥқәа ирҭаауеит аветеранцәа, иргәаладыршәоит иҭахаз рҩызцәа. Убас Аладатәи Ешыра ақыҭа Гәымсҭа аӡиас иху ацҳаҿы еиқәшәеит усҟан уи иқәсны ижәылоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагеижьҭеи раԥхьаӡа акәны, 1993 шықәса ԥхынгәымзазтәи ажәылара еиҿкаан мҽхакы ҭбаала. Уи иалахәын Мрагыларахьтәии Мраҭашәарахьтәии афронтқәа реибашьцәа. Аҟәа араион Аладатәи Ешыра ақыҭа Гәымсҭа аӡиас ихыз ацҳа иқәсуаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа адҵас ирыман ақырҭуа еибашьцәа дара рышҟа рхьарԥшра. Ари абаталион командаҟаҵаҩыс даман Аԥсны афырхаҵа Зураб Қәҭелиа. Абаталион аҿы аԥсуаа реиԥш иҟан егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәагьы. Аԥсуа еибашьцәа аӡиас ихыз ацҳа иқәсра акәын аҵх агәаны. Мы защищали нашу родину, шли в отвлекающий был манёвр, чтобы ребята наши же близкие товарищи взяли, за взятие Шромы были, мы здесь отвлекающий у нас манёвр. Наша Ирмочка перешла мост, была на той стороне. Я тут переходила, допустим, я и раненых переводила, но там постоянно не находилась. Была она и Мадина. Дасания Мадина. Выручали наших ребят как могли. Старались, чтобы наша Абхазия была независимое государство, чтобы мы победили. Вечная память нашим ребятам. Аладатәи Ешыра аганахьала Аҟәа ахақәиҭтәразы ижәылоз абригада командаҟаҵаҩыс даман Витали Смыр. Ижәыларан иҟаз аибашьцәа 100-ҩык инарыцны ашәҟәы рнапы анырҵеит, идырны аԥсра ишаԥыло азы. Дара роуп ақырҭуа ихымца шрыжәиҵозгьы ацҳа иқәсны аӷа раԥхьатәи ихырӷәӷәарҭақәа раанкылара зылшаз. Убри азы иҟалеит адҵаны, аӷа имчқәа зегьы абри ҵаҟатәи ацҳаҿы абрахь ихьарԥштәын. Ну, ҳара ҳкомандирцәа иҳарҳәаз алоуп сара ишысҳәауа, аӷа имчқәа зегьы абрахь ихьарԥштәын, убри азыҳәаны ауаа аҭахын хатәы гәаԥхарыла абра ацҳа иқәсны, аӷа дахьтәаз иҭыԥқәа зегьы аанкыланы, аӷа иабашьра, аӷа имчқәа зегьы-зегьы абрахьтәи ҵаҟатәи ацҳахьы ахьарԥшра. Хатә гәаԥхарыла ҳәаны иҟаҵаз адҵа акәын. Аха ара аҷкәынцәа 100-ҩык инареиҳаны ақьаадқәа знапы анызҵаз иақәшаҳаҭны аԥсра иаԥыларц, уаҳа ԥсыхәа ааӡамызт, аԥсра уаԥылар акәын, убри азы адҵа аангылт. Ара аӡәы дҭырго, аӡәы дрыхьчо, мамзаргьы аӡәы арахь дырхынҳәуа цхыраарак акгьы шәоуӡом. Абас, абас, абас ауп ҳәа иҟаз шыҟаз аусқәа зегьы ҳлымҳаҟны иааганы иҳарҳәеит. 100-ҩык инарзынаԥшуа аҷкәынцәа абра ауха ацҳа иқәсит. Амш бааԥс ҟалеит, ахьҭа, иунарбзаа ишыҟоу жәбоит, аха ахьҭа ҿалеит, аԥсабара иара ахаҭа иадыруазшәа, иҵәуазшәа ауп изы, амш бааԥс ҟалеит. Ҳара Сандро Цыгәба, ԥсаҭа бзиахааит, убри иҭахаз, убра аухатәи ажәылараҿы иҭахаз дреиуоуп, ҳкомандир иакәын, иҳаиҭаз адҵала, абра ацҳа ҳақәсит Гена Аршбеи сареи. Уи 12-ҩык раара асписок ҳаман, ҳара, иара дара рышьҭахь ҳара ҳақәсыр акәын, аха ус изаҟамлаӡеит, убарҭ 12-ҩык ҳақәсыр, ҳаман ҳақәсыртә изаҟамлаӡеит, Гена Аршбеи сареи ҳақәсит. Аха иара, сара уа, иара дара рҟынӡа сзымнаӡаӡеит, ацҳа сахьнықәсыз убра снариад иԥжәаз ахәра сынаҭеит. 30 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы аидыслара ӷәӷәақәа цон Аԥсны афронтқәа аҩбагьы рҟны. Аладатәи Ешыра ацҳала ижәылоз аибашьцәа, урҭ рахьтә иҭахаз шырацәазгьы, акомандаҟаҵара рҿаԥхьа иқәдыргылоз адҵа нарыгӡеит. Амца кны иҟан. Аԥсуаа рыҷкәынцәа аҳҭнықалақь Аҟәа инеир иаргәаҟуан, аха иӷәӷәаны аиҿахысра ҟалеит, ажәылара ҟалеит. 35-ҩык ҳбаталион аҟынтә иҭахеит. Ихәызгьы рацәан. Абнахь ҳаиасны абна аплацдарм ктәын, нас Хәдаҟа ҳара абас Хәдаҟа ихаланы иркыр рҭахын. Абри отвлекающий ҳәа иахьӡын. Ҳарҭ абра асмертникцәа ҳабас анапы аҵаҩны аҷкәынцәа цеит. Иахырҳәаз аҭыԥ аҿы ҳнеит, аӡы ҳарны, ҳаибашьны. Аӡы ҳанызмыр, аӡы дашьҭыҵын. Ацҳа прямо абас ҳақәсит ҳазегьы. Убра иқәсыз зегьы, иҭахаз урҭ ҩынтә-хынтәгьы афырхацәоуп зыԥсы нханы иҟоу. Иахьа абра иҟақәоу убоит, урҭгьы афырхацәа, зыԥсадгьыл бзиа избоз, иахьагьы ибзиа избо, иҭахаз рџьабаа иахьа аҿар иаҵагылоу, иԥхасҭартә ҳәа сгәы иаанагалом, аҭынчра ҟало, азҳара ҟало аамҭа Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа 30 шықәса ҵит, ари аҭоурых иаҵанакуа рацәоуп. Абарҭ иҭахаз аҭаҳцәара змаз рхәыҷқәа ыҟоуп, уи аамышьҭахь аҭаҳцәара иалаз рхәыҷқәа ыҟоуп. Рабацәа, рабдуцәа рџьабаа иахьа еилызкаауа рацәоуп, иҵегьы еихҳаҳаны иҟало аамҭа Анцәа иҟаиҵааит. 30 шықәса раԥхьа ақырҭқәа рминақәа рыла иҭыз Гәымсҭатәи ацҳа ганы аӷа ихырӷәӷәарҭақәа раанкылара зылшаз аибашьцәа аветеранцәа рҩызцәа ахьҭахаз аҭыԥқәа ирҭааны, ихырхәаны ашәҭқәа шьҭарҵеит. Даур Инаԥшьба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахеит 16-ҩык Маркула. Урҭ рыхьӡқәа изызҳауа абиԥарақәа ирхамышҭырц азы абаҟа ҿыц аадыртуеит. Иахьазы аусурақәа цоит. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьуп 4 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Маркула ақыҭа, Очамчыра араион уанналало, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз Маркулаа рҵеицәа ргәалашәаразы абаҟа аргыларазы аусурақәа ишырҿу убоит. Иргылахоит атанк асахьа зауа амонумент. Ари аҭыԥ баша иалрымхит. Араҟоуп аԥсуа еибашьцәа раԥхьа аҿагылара ахьыҟарҵаз. Аҷкәынцәа рыхьӡала памятник ааҵаразын ахаҳә шьҭарҵахьан. Абар, ҩышықәса раԥхьа ҳара ҳамчқәа рыла ақыҭанхаҩцәа егьи ҳааицхырааны, нас, абра аҭаԥсароума, егьи, нас аиҿкаарақәа рҿы адгылара ҟаҳҵеит. Нас, Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахь ашәҟәы ҳҩит, нас абас, ҳгәы иҭоу азын ахаҵгылара дуӡӡа ҟарҵеит. Ҳгәыӷуеит, цәыббра 30-нӡа, нас, абри ҳаҭгәынаҿ нас ҳнеины ҳақәларц. Аԥара азоужьхоит ареспубликатә биуџьет аҟынтәи. Абаҟа аргылара иартуеит 4 миллион мааҭ рҟынӡа. Аргыларақәа мҩаԥнагоит аилахәыра ақалақь ргылара. Иахьазы ара аанда ахьықәдыргыло афундамент ҟаҵоуп. Иара убас атанк ахаҭа ахьықәдыргыло аҭыԥгьы ықәырҭәоуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахгьы-ҽынгьы ргәы рҽаноуп, еснагь иццакуеит арыцҳара иақәшәаз рахь. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аԥҵоижьҭеи 17 шықәса ҵит. Арыцхә аҳаҭыр азы аусбарҭаҿ иалкаахаз аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ранашьан. Ахҭыс иалахәын Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Анапхгареи аколлективи дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аусмҩаԥгатә хацыркын Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵарала Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра еиҿкаауеижьҭеи 17 шықәса зегьы аусбарҭа ахықәкы нанагӡоит. Иуадаҩу аҭагылазаашьа аҟны оперативла иаадырԥшуеит агәымшәареи апрофессионализми. Иахьа дара ирыдыркылоит адныҳәаларақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟынтәи адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба. Сегодня отмечается 17-я годовщина создания Министерства по чрезвычайным ситуациям Республики Абхазия. На протяжении этих лет, благодаря грамотному руководству и профессионализму сотрудников МЧС, в нашей стране налаживалась и совершенствовалась система обеспечения безопасности граждан и гостей Республики Абхазия. Работа в МЧС требует от людей не только профессионализма, но и мужества, смелости, решительности и бескорыстия. Каждый день, рискуя своими жизнями, спасая жизни людей, вы сталкиваетесь с различными трудностями, неожиданными вызовами и аварийными ситуациями. Но, независимо от того, какая задача стоит перед вами, работа всегда выполняется на высшем уровне. Желаю всему личному составу министерства крепкого здоровья и неиссякаемого оптимизма. Аӡхыҵрақәа, аҩнқәеи абнақәеи рымцакрақәа, амҩатә машәырқәа, агуманитартә цхыраара, аиашаз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иҟарҵахьоу ацхыраара аиқәыԥхьаӡара уадаҩуп. Аҳауаҿы, адгьыл аҿы, аӡаҿы аусбарҭа аусзуҩцәа еснагь иазыхиоуп ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи машәырк ианҭагылоу реиқәырхара, ршәарҭадара ахылаԥшра. Аамҭа аҽаԥсахуеит, иахьа иҟоу аҿыц атехнологиақәа, убырҭ урықәшәан, аамҭа уақәшәан уааилароуп. Убри аганахь ирацәаны аусура ҳаҿуп. Насгьы уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, ирацәаны ахырхарҭақәа змоу аԥышәарақәа раартра ҳаҿуп, аҽазыҟаҵарақәа, насгьы ишыжәбо еиԥш, есааира иаҳа-иаҳа аҭагылазаашьа маҷк аҽаԥсахуеит, аусурагьы иаҳа маҷк ихьанҭахоит, аха уи азыҳәан еиҵаҳааӡоит аҿар, аус руеит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҳҽҳарҭбаап ҳәа сгәы иаанагоит. Агәаҟра анцәа иҟаумҵан, иаарласны ҳажәлар рыцхраара, амашәыр ҟалама, ашьхоума, амшыноума, агоума, иахьакәзаалак амцакра ҟалама, ианаамҭоу ирласӡаны, убри ҳақәшәаны ацхыраара аҟаҵара, убриоуп ҳара ҳдевиз. Атехника уи еснагь арҿыцра аҭахуп, еснагь иацхраалатәуп, иахьатәи аҭагылазаашьа азыҳәан, иҳагугьы ыҟазаргьы, иҳамоу ала аус ауртә ҳаҟоуп. 2011 шықәса раахыс Аԥснытәи абитуриентцәа Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҵараиурҭақәа ирҭалоит. Аусбарҭа аспециалистцәа аҿарацәа рыла ахарҭәаара ҳхықәкы хадақәа ируакуп ҳәа азгәеиҭоит Лев Кәыҵниа. Еиҳарак ҳзықәгәыӷуа, еиҳарак ҳгәы иҵхо, иара иақәшәаны аҿар аҵарахь рышьҭра, урҭ гәаҳәарыла ицоит ашкол иалгақәаз, убырҭ рзы азыҟаҳҵоит. Аспасательцәа уа иаҵанакқәо рацәоуп, амедицина аганахьалоума, аӡсаҩцәа рганахьалоума, нас убыс ахырхарҭақәа маҷӡам, убырҭ зегьы еиҵааӡаны ҳхыԥхьаӡара иҵегь иацҵо абас ҳаԥхьа аусқәа ҳриҭоуп. Лев Кәыҵниа зхадараҿы дыҟоу аусбарҭа аусзуҩцәа зегьы аринахысгьы рнапы злаку аусқәа рҿақәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит. Ҳаҭыр зқәу Лев Константин-иԥа, ҳаҭыр зқәу асасцәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара шәнапы злаку аус аҿы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа гәыԥҩык иалкаау русуразы ахьӡқәеи, аҳаҭыртә бӷьыцқәеи, амедалқәеи ранашьан. Убасгьы аусбарҭаҿы аус зымуа ҩыџьа арԥарцәа, Абыхәба Анреи Ҭарчуа Аслани, аԥсҭазаара аиқәырхаразы амедалқәа ранашьан. Аиқәырхаразы, аимабзиаразы Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи аерманцәа рхеилак аиҳабы Алик Минасиани амедалқәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа идиныҳәалеит ари аусбарҭа еиҿкаауижьҭеи 17 шықәса аҵрамш. Иазгәеиҭеит, аиқәырхаҩцәеи амцарцәаҩцәеи ирылдыршахьоу шмаҷым ари аамҭа иалагӡаны. Ҳаамҭазы аминистрра аусураҿы атехнологиақәа рхы иадырхәоит, идырӷәӷәоит жәларбжьаратәи аимадарақәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, аӷьычразы дааныркылеит Аслан Қәачахиа. Иара убасгьы дырбаандаҩуп анаркотикатә маҭәашьарқәа здырбалаз Узбекистан атәылауаҩ. Аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирылҵшәаны аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит иӷьычыз амазара. Даанкылоуп ари ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара ыҟоу 2002 шықәса рзы ииз Қәачахьиа Аслан Гена-иԥа. Иаанкыло Диоскуриа рыԥшаҳәаҿы иҟазараан, зықәра намӡац ицәиӡеит ателефон зҭаз аԥараҭра, анаҩс ацәгьоура аҭыԥ аҟынтәи дыбналеит. Аха аоперативтә усзуҩцәа дааныркылеит, иара ииуз ацәгьоуразы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит. Атәылауаҩ Қәачахьиа уажәазы хьырхәрас аҩнытә баандаҩра изалхуп. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа. Иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар хыԥхьаӡара рацәала илыргеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Даанкылоуп Узбекистан атәылауаҩ Аитбаев Атабек Улугбек Угли 2001 шықәса рзы ииз, иара хаҭала еимдараан иԥшаан аилаҳәара ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз. Иара убасгьы имхын ихьӡала иҟаз адокументқәа, абанктә картақәа, ателефон. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан илгаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз, уи акапан иартәеит 200 грамм инацны. Ари афакт азы атәылауаҩ Аитбаев иганахьала ашьаус хацыркуп, иаанкылоу дырбаандаҩуп. Иара идырԥхьаӡалоит изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара, аныҟәгара, аҭира хықәкыс иҟаҵаны. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусеилыргара агәыԥ. Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ԥхынгәы 4 рзы имҩаԥысыз аилатәараҟны ареферендум амҩаԥгаразы 36-ҩык аԥшьгаратә гәыԥ ашәҟәы иҭаргалеит. Уи аҟны зҵаарас иқәдыргыларц рҭахуп Аԥсны Ахада иалхра амҩаԥгара аҭахума ҳәа. Алхратә комиссиа хада аилатәараҿы ари азҵааразы аԥшьгаратә гәыԥ ашәҟәы аҭагаларазы ақәҵара аднакылеит. Лаҵарамза 5 рзы имҩаԥысраны иҟоуп изаамҭанытәу жәлар реизара асессиа аилатәара. Адепутатцәа изхәаԥшраны иҟоу азҵаарақәа ируакуп 2022 шықәсазтәи абиуџьет анагӡашьазы апроект. Уи инаҷыданы амшхәаԥштәаҿы иқәгылоуп 20 зҵаара инареиҳаны. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ԥхынгәымза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Аҳауа аԥхарра уахынла 17 22, ҽынла 27 32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.